No na yog peb cov team ngam tuaj xab dees movie rau Huv Foom na. Tib co nas ej zoo nkauj zoo nraug xwb na. No yog nas ej Npawg Tooj. Npawg Tooj, daim nees no koj tau ua tus dab tsi? Tau ua koj tus poj niam na. Poj niam no da. Ntawm no yog pab nas ej na. Nas ej. Xom ncai tham tau na. No lub khwv tiag tiag li lauj. Khwv tiag tiag li. Koj tias kag no, koj tias cas wb sib hlub npaum no es, koj tias muaj tsis wb sib hlub npaum no es, koj puas kam ua noj tshuaj tuag yog? Koj ruam yog dab, nrog rau koj noj tshuaj tuag no, koj khiav kiag. Txhob hais, cas kuv nco koj luaj, koj paub hais tias, koj tias muaj tsis, cas kuv nco koj luaj, koj twb tsis tuaj saib kuv li, kuv mas nco koj tiag tiag li hos, yog koj tsis tuaj saib kuv ces kuv yuav dab tsi ne, mus tham hluas nraug tshiab los no. Koj tias, yog kuv muaj hauj lwm ne, kuv nyuam khoom tuaj cov na, yog tug kuv khoom kuv mam li tuaj mas no. Kuv mam tias, yog koj khoom mas no. Hais qhov dab tsi ne no tib si los. หนึ่ง สอง สาม Nco mas tab sis kuv tseem muaj hauj lwm ne. Koj tsis tuaj ces, yog tias koj tsis hlub kuv ces hais tsis li cas ne, hlub mas tab sis tseem muaj hauj lwm xwb, txhob xav ntau mas. Kuv tus phaj nyuj tom nkuaj twb tsis tau loj. Yog kuv xav yuav koj heev mas tab sis twb tsis tau muaj nyiaj li ne. Tos peb hnub kuv nrhiav tau nyiaj rau kuv yuav koj mas yom. Muaj tsis, koj puas hlub kuv tiag na? Yog koj hlub kuv tiag kuv hais dab tsi koj, koj puas kam yom? Koj tias kam kawg mas, koj tias tiag tiag lauj, tiag tiag lauj no ces koj tias tiag tiag mas, kam kawg. Koj tias muaj tsis yog ntawm wb noj tshuaj tuag yom. Lawv koj lam hais koj ua si. Ib ob peb tshuaj. Kuv hlub mas. Yog li kuv hais dab tsi koj puas kam yom? Wb pais noj tshuaj tuag los? Ho, ruam cas, tus twg nrog koj noj tshuaj tuag? Ntshe yus tuag yus xwb. Tau, tsis mas, koj tias koj hlub kuv ne, koj hais dab tsi koj rau kuv no, hlub kuv nrog kuv noj tshuaj tuag. Cem kiag na. Cem kiag. Ib ob peb tshuaj. Tsis mas, koj tias koj hlub kuv ne, yog hlub kuv ces koj nrog kuv noj tshuaj tuag, kuv twb hais. Tuaj, luag hlub los mas, tab sis noj tshuaj no na, ruam yog li ruam thiab no thiab na, xab maim no na, yog li ntse li tsis noj tshuaj na, yog hlub tiag kuj sib yuav kom laib xwb los mas. หนึ่ง สอง สาม Ntiaj teb no muaj ib co neeg mus dev los twb tsis kam yuav, yuav niam ntxawm lawv na los. Koj tias, koj yog leej twg ces koj hais li ko rau kuv. Kuv tsis tau muaj tshaj muaj tsim rau koj. Pom mas koj hais koj lub txig os. Ib ob peb tshuaj. Koj leej twg ces koj hais koj rau kuv, muaj kev chim dab tsi rau koj los? Koj hais yog leej twg koj hais dab tsi rau kuv, kuv tsis tau muaj tshaj muaj tsim rau koj na. Muaj tshaj muaj tsim, muaj tshaj muaj tsim. Ib ob peb action. Koj leej twg ces koj hais koj rau kuv, kuv tsis tau muaj tshaj muaj tsim rau koj na. Niag maum dev, qhov uas koj niaj hnub no tam sim no ces yog muaj tshaj muaj tsim rau koj no koj tias, koj yeej tsis tau paub koj txoj kev txhaum koj twb tham kuv tus hluas nraug ne. Koj tsis tau paub koj txoj kev txhaum koj twb tham kuv tus hluas nraug ne. Koj mam tias kuv tuaj tus neeg no twg lawm no tias, yog tus puas tab yam qhov khiav mus tod mog, koj twb ntxias kom noj rau koj tshuaj tuag kuv hais koj kuv twb hnov tag ne. Koj tsis tau paub, koj txoj kev txhaum. Koj tias koj twb tham dab tsi na? Koj twb tham kuv tus nraug. Koj twb tham kuv tus nraug npe hu tias Muaj Tsim. Koj twb tham kuv tus nraug Muaj Tsim, koj tsis tau paub koj txoj kev txhaum. Ib, ob, peb, tsawg. Koj tsis tau paub koj txoj kev txhaum. Koj twb tham kuv tus nraug Muaj Tsim. Koj tias, o, Muaj Tsim. Luag dua thiab. Hais lus Thaib thiab.